Diolch yn ddiweddio. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint unwaith eto cael dod i'th di ac i ni'n cyflwyno'n hoedfa i ddofal, yn gofyn i ti ddod lawr ein plith, tywallt y lan ysbryd arnom, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Gyda thrystwch i ni'n cyhoeddi marwolaeth ein cyfaill Alun Higham yn golled anferth. I ni wedi colli cyfaill i'r pwlpid yn ddiweddar gyda Hywel Roberts, nawr colli Alun Higham hefyd, bu farw nos Wener. Ac os yna unrhyw beth sydd yn arwain at yr angen i'n cwrdd-gweddi misol, Mawrth 16 i weddio y byd Duw yn trigarhau ac yn dod â pobl tebyg i ni eto ac yn bendithio ni. Felly, gewn ni gofio am ein cwrdd-gweddi mis Mawrth 16 ar nos Iau 6:30. Oedfa nesaf Pnawn Sul 2:03. Nawr wrth i ni hefyd, gai hefyd atgoffa chi am ein noson o emynau. Mis Mai, y 19 nos Iau, Mai 19 am 7:07. Oedfa debyg i ni'n gobeithio i fel i ni'n cynnal ein noson o garolau, ond yn hytrach na carolau yn canu a thrafod emynau. Wel, gadewch i ni ganu Emyn 45, aros ar ein heistedd tra bod y casgliad yn cael ei gymryd. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw.
Fydd am darlleniad o'r salmau, Salm 118. Dechrau'n yr adnod gyntaf, Salm 118. Clodforwch yr arglwydd canes da yw, oherwydd ei drigaredd a beri yn dragywydd. Dyweded Israel yr awr hon fod ei drigaredd ef yn parhau yn dragywydd. Dyweded ti Aron yn awr fod ei drigaredd ef yn parhau yn dragywydd. Yn awr dyweded yr rhai o ofnant yr arglwydd fod ei drigaredd ef yn parhau yn dragywydd. Mewn y gelwais ar yr arglwydd am clybu ac am gosodod mewn ehangder, yr arglwydd sydd gyda mi, nid ofnaf y beth a wna dyn i mi. Yr arglwydd sydd gyda mi ymhlith fy nghynorthwywyr, am hynny y cafweled fy wyllus ar fy nghaseuon. Gwell yw gobeithio yn yr arglwydd nag ymddiried mewn dyn. Gwell yw gobeithio yn yr arglwydd nag ymddiried mewn tywysogion. Yr holl genhedloedd am hamgylchnasant, ond yn enw'r arglwydd y mi ai toraf hwynt ymaith. Amgylchnasant fi amgylchnasant fi, ond yn enw'r arglwydd mi ai toraf hwynt ymaith. Amgylchnasant fi fel gwenyn, diffoddasant fel tân draen, oherwydd yn enw'r arglwydd mi ai toraf hwynt ymaith. Gan wthio gwthiaist fi, fel y syrthiwn, ond yr arglwydd am cynorthwyoedd. Yr arglwydd yw fy nerth am can, ac sydd iachawdwriaeth i mi. Llef gorfoledd a iachawdwriaeth sydd ymhebyll y cyfiawn, deheilaw yr arglwydd sydd yn gwneithu'r grymuster, deheilaw yr arglwydd a ddyrchafwyd, deheilaw yr arglwydd sydd yn gwneithu'r grymuster. Ni bydda farw, ond byw am y negaf weithredoedd yr arglwydd, gan gosbi cosbodd yr arglwydd, ond ni'n rhoddodd i farwolaeth. Agorwch i mi byrth cyfiawnder, a fi mewn iddynt a chlodforaf yr arglwydd. Dyma borth yr arglwydd, yr rhai cyfiawn a ant i mewn iddo. Clodforaf di oherwydd i ti fy ngwrando a fod yn iachawdwriaeth i mi. Y maen a wrthododd yr adeiladwyr a aeth yn ben i'r gongol. O'r arglwydd y daeth hyn oedd ryfedd yn ein golwg ni. Dyma y dydd a wnaeth yr arglwydd, gorfoleddwn a llawenychwn ynddo, a tolwg arglwydd, achub yn awr, a tolwg arglwydd, par yn awr lwyddiant. Bendigedig yw a ddel yn enw'r arglwydd, bendithiasom chwi o di'r arglwydd, Dyw yw yr arglwydd, yr hwn a lewyrchodd i ni. Rhwymwch yr aberth a'r haffau, hyd wrth gern yr allor. Fy niw ydw ti, a mi ath glodforaf, dyrchafaf di fy niw. Clodforwch yr arglwydd, canes da yw, oherwydd yn dragywydd y peri ei drigaredd ef. Bydde bendith Dyw ar ei air, sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron, yn dod o flaen dorseddfaint sydd yn orseddfaint o'r ras ac yn i'n llawenhau. Bod ffordd wedi hagor ei fod yn bosib i'r rhai fel ni, i'r rhai sydd wedi dwrthod, troi cefn arna ti ac wedi bod yn gwbl farw i dyfendithion di. Ac eto trwy dy ras mae ffordd wedi darparu i ni fedru dod o'r flaen, yn gwybod dy fod yn ddiw o'r ras, dy fod wedi trefnu a darparu yr ffordd o iachawdwriaeth, ein bod yn gallu dod fel dy blant sydd wedi golchi yn wynach na'r eira, a hyn oll trwy fywyd, trwy farwolaeth, trwy atgyfodiad, trwy heiddiannau dy fab yn gweredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn gallu dod yn hyderus, ein crwydro, ein methiannau, i ni dal yn dod yn hyderus, yn gwybod dy fod ti yn Dduw sydd yn ein caru ni, dy fod yn dad i ni, dy fod wedi addo bo gyda ni. Ac o Dduw felly ni'n galw arna ti o'r newydd i trigarhau wrthym. I ni yn edrych o'n cwmpas ac edrych ar gyflwr y wlad a chyflwr yr eglwys. Ac wrth i ni brofi'r tristwch o weld rhai o'n plith yn cael ei galw adref ata ti, ac yn gweld eu colled o Dduw ac yn gweld y gwacter ble roeddent yn arfer eistedd. O Dduw i ni yn gorfod dyrchafu'n llygaid tuag at y mynyddoedd. Does ni'n lle arall i ni droi o Dduw. I ni'n gweld ein bod yn wan ac yn gwanhau o sil i sil. I ni'n gweld y niferoedd yn lleihau. I ni'n gweld pobl yn mynd yn hun ac yn methu dod o Dduw. I ni yn tristhau wrth weld hyn. Ac yn gwybod o Dduw, does dim ateb. Does dim dyfodol ond i bai i ti ddod i'n plith. Ond i bai i ti dywallt y lan ysbryd arnom. Ond i bai i ti weithio mewn ffordd grymus. Does dim dyfodol i'r eglwys. Ni fydd na eglwys fydd yn cyhoeddi yr efengil. Ni fydd na ddoliad mewn parchedig ofn.
O Dduw, fi na fydolrwydd yn rhemp o un pen o'r wlad i'r llall, ac ymhlith yr eglwysi fi na blygu lawr fel yr oeddent yn addoli Baal. Ac felly o Dduw, i ni yn galw arna ti. Yn hunig obaith o Dduw, i ti ddod, i ti arwain y neidiau, i glywed yr efengil, iddyn glywed y gwir efengil, yr efengil sydd yn dy air. I ni'n gweddio, Dduw, na fyddant yn clywed rhyw efengil ffals, rhyw efengil sydd yn hanner efengil ac yn hanner caniatau y byd. Ond i ni'n gweddio, Dduw, y byddu di'n arwain y neidiau at y gwir efengil sydd yn dair yn yr Arglwydd Iesu Grist. Ac y bydd na wirthiau'n digwydd, y bydd troedigaethau yn digwydd, y neidiau yn dod o farwolaeth i fywyd, o dywyllwch i oleuni. Ac o Dduw yna yn byw ei bywydau, am weddill ei bywydau, yn ffyddlon, yn gadarn, yn glir, yn byw fel yr Arglwydd Iesu Grist ei hun. O Dduw, i ni yn gweddio y cawn weld dyddiau, felly unwaith eto dyddiau sydd wedi bod yn ein gwlad ond wedi hen fynd. Ni yn galw arna ti o Dduw i ddod yn ôl i'n plith. Hyd yn oed yn ystod yr oedfa hon. A bydd na rhyw gyffyrddiad o'r nefoedd, a byddu di yma yn ein plith yn ein helpu ni wrth i ni ganu dy glodydd, wrth i ni ystyried y air a chyhoeddi ffordd a chodwriaeth. A byddu di yn ein cyffwrdd ni ac yn dod lawr yn agor ffenest o'r nef ac y bydd na awel yn llifo trwy'r lle hon a trwy ein gwlad ni unwaith eto. Felly o Dduw, diogela ni nawr, arwain ni, nertho ni yn ein haddoliad, helpa ni i cadw'n golwg arna ti ac i wybod beth yw gwir addoliad. Tyr dim plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Ein tad Gydwch ni ganu 147, arhosaf ddydd a nos, byth bellach dan dy groes, idd lon fwynhau. 147, gewn ni sefyll uwch ni.
Gyda fi'n testyn o'r salmau, Salm 118 ar 5 adnod. Salm 118 adnod 5. Mewn y gelwais ar yr arglwydd am clybu ac am gosododd mewn ehangder. Nawr mae proffwydoliaethau drwy'r ysgrythyr I gyd yn gallu siarad â phobl ar sawl lefel. Yr oedd geiriau'r proffwydi yn berthnasol am ddigwyddiadau'r presennol iddyn nhw. Yr oedden nhw ddim ond real, beth bynnag yr oedden nhw yn ei dweud, yr oedden real ar gyfer y presennol. Mae'n rhyfedd yn diwe. Dyma sut y mae rhyfeddodd yr ysgrythyr drwy'r amser. Mae yna eiriau sydd yn cael ei disgrifio am digwyddiadau hanes ac yr oedd yn bresennol ar y pryd hynny, ond hefyd yr oedd yn berthnasol am yr un y proffwydant amdano. Yr arglwydd Iesu Grist, y Meseia. Felly roedd geiriau bydd y proffwyd i dweud yn berthnasol ar gyfer yr adeg honno, hefyd yn cyfeirio at dyfodiad y Meseia, ond hefyd maent yn galondid I ni ar gyfer ein presennol ni. Maen nhw yr un mor berthnasol I ni. Dwi'n gwybod am lawer o bethau sydd yn gallu bod felly. Allai ddim meddwl am ryw lyfrau mae dynion cyffredin yn ysgrifennu ar wahanol adegau gallu dweud mae'n berthnasol I ni heddi fel yr oedd y pryd hynny. Ond fan hyn mae'n cyffwrdd sawl maes. Y modd y gall yr ysbryd glân arwain ein heneidiau glywed yn yr un ffordd, yr union eiriau ar yr union adeg iawn ac y maent yn bersonol I ni. Mae'n gallu defnyddio y geiriau hyn oedd yn berthnasol miloedd o flynyddoedd yn ôl. Oedd yn berthnasol I ddyfodiad y Meseia ac yna'n berthnasol I ni heddi. Ac efallai rhyw frawddeg, rhyw ran o'r neges efallai sydd yn gallu'n cyffwrdd ni. Wel, I ni yn gweld rhagluniaethau mawr yn ef ar waith yn peri air diw siarad ar yr union adeg, yn yr union modd yr oedd ei hangen, ac mae hyn wedi digwydd droion. Y tystiolaeth pob unigolyn yn tystiolaethu I hyn. Sut y mae'r gair wedi dod yn fyw iddyn nhw ar yr union adeg iawn. Felly, does dim syndod fod y salmydd yn dechrau salm. Clodforwch yr arglwydd, canis da yw, oherwydd ei drigaredd a beri yn dragowydd. Mae e'n wir yn diwedd, mae e'n achos o fawl. Mae'r salm hon yn disgrifio amgylchiadau anodd iawn I Dafydd. Ond hefyd mae'r geiriau y mae Dafydd yn defnyddio hefyd yn disgrifio ar y degau trwy'r salm. Fan hyn fan draw, I chi'n gweld cyfeiriadau at y Meseia a'i ddioddefiadau fe hefyd. Ac hefyd, I ni'n gallu uniaethu gyda'n profiadau anodd ni mewn bywyd. Nawr wrth gwrs, I ni'n dymuno ein bod ni'n dymuno y bydd y geiriau yma o fydd I bawb yma heddi, a pawb sy'n gwrando I Gristnogion. Ond I ni hefyd yn gweddio ac yn deheu y bydd yr ysbryd glân ar waith yn agor llyged a chlystiau eneidiau colledig. Y rhai sydd mewn y rhai sydd mewn angen. Ac y bydd yr proffwydoliaethau yma yn cyffwrdd ar rhywun. Wel, yn gyntaf, hoffwn I edrych ar gormes, yn ail galwad, ac yn andrydydd gosod. Gormes, galwad, gosod. Wel, yn gyntaf, yr ormes yma, 5 adnod. Mewn y gelwais ar yr arglwydd am clybu ac am gosododd mewn ehangder. Nawr, mae hyn yn wir am Dafydd ar sawl achlysur yn ei fywyd, ond credir yma iddo fod wedi amgylchynu a gelynion yr holl ffordd o'i amgylch, mewn y gelwais ar yr arglwydd. Hynny yw, yr oedd na fyddinoedd wedi amgylchynu. Gallai fod adeg pan y Saul yn gallu ddal ei ladd a'i fyddinoedd mawr. Dyna ble fydde Dafydd yn dod wyneb yn wyneb a gormes bydde fe'n cael ei giro. Mi fydde'n cael ei dinistrio. Ar amrantiad bydde fe'n gallu diflannu. Ac felly mae'n dod i'r gwaelodion hynny. Yr oedd I ble bynnag bydde fe'n edrych, bydde fe'n gwynebu gelynion. Yn gyfnod anodd iawn yn ei fywyd e'n bersonol I Dafydd, pan oedd popeth yn edrych fel I fod ar ben. Fel petai pawb yn ei erbyn e, a pwy oedd gydag e. Yr oedd hyn yn sicr mewn lle cyfyng,
anodd, unig, ond hefyd gellir dweud hyn am y Meseia, am Iesu Grist. Gellir defnyddio'r geiriau yma am yr arglwydd Iesu Grist. Yr oedd e'n gwybod beth oedd e fod fel mewn sefyllfa argyfyngus, y boen yma, trist, sefyllfa anodd, unigrwydd, lle chi dod â lot o eiriau. I ni'n gallu meddwl am cyfnod yr Iesu cyn ei groeshoeliad yn yr ardd. Yn gwybod yr hyn oedd o'i flanau, a'r fath dristwch oedd yn dod drosto fel ton. Na i ddarllen y geiriau yma o Luc 22 adnod 39 ymlaen. A dychmygwch sut yr oedd yr Iesu yn teimlo, yn gwybod fel dyn beth oedd ei deimlo'r yma'r boen yma, y tristwch yma, wrth weld canlyniadau pechod o'i amgylch. Ac yn gweld sut yr oedd pobl yn troi cefn. Grandewch, adnod 39. Ac wedi iddo fyned allan fe aeth yn ôl ei arfer I fynydd yr olewydd a'i ddisgyblion hefyd a'i canlynasant ef. A phan ddaeth fe i'r man, fe ddywedodd wrthynt, gweddiwch nad elwch mewn profedigaeth. Ac fe adynodd oddi wrthynt ergyd carreg, ac wedi iddo fyned ar ei luniau, fe aweddiodd, gan ddywedyd o dad. Os ewyll llysu droi heibio'r cwpan hwn oddi wrthyf. Hynny, nid fy wyllus I ond yr eiddo ti awneler, ac angel o'r nef am ddyngasodd iddo yn ei nerthu ef. Ac fe mewn ymdrech meddwl, a weddiodd yn ddyfalach, a'i chwys ef oedd fel defnynnau gwaed yn disgyn ar y ddaear. Allwch chi ddychmygu'r sefyllfa? Yr oedd wedi camu o'r neilltu, ac yr oedd wedi gweddio ar ei dad. Os oedd yn unol ei wyllus, fydd y cwpan yma'n mynd heibio, ond yn ildio ei wyllus y tad. Ac yna wrth gweddio ar ymdrech meddwl, yr oedd yn gwybod yr hyn oedd o'i flanau, yr oedd yn gwybod yr hyn oedd yn ei wynebu, yr oedd yn gwybod y byddai'r holl bobl yn troi yn ei erbyn ac yn ei gysau. Yr un diniwed, yr oen diniwed yma'r perffaith yn cael ei arwain at y gros, oedd yn gwybod beth yn mynd digwydd, ond hefyd yn gwybod bydd ei dad yn troi cefn arno, ac yn ei gosbi ef, fel petai ef yn ddrwg gweithredwr, ond yn cymryd ar ei hun ein cosb ni, ein pechodau ni. Ac yn wrthweddio ar ymdrech meddwl, a weddiodd yn ddyfalach, a beth ddigwyddodd fe ddechreuodd chwysiodd yr boen gymaint. A'i chwys ef oedd fel defnynnau gwaed yn disgyn ar y ddaear. Fel yn chwysu gwaed. Mae'n erchyll, ond yw e? Felly yn sicr mewn y gelwais ar yr arglwydd. Mae e'n gwybod. Felly oedd y Salmydd yn gwybod, Dafydd yn gwybod, yr oedd e'n gwynebu gylynion o'i gwmpas ym mhob man. Ac yna mae'n gwybod fod yr Iesu hefyd yn mynd I wynebu ar fath, chylchtra nigrwydd, a'r tristwch a'r boen. Ond hefyd, mae'r Salm hefyd yn cyfeirio at brofiadau y gallwn ni ei brofi. Y bydd y Cristion wedi ei brofi wrth geisio dod yn Gristion. Pan fod mewn sefyllfa cyfyng, dyna beth yw'r adnod hon, mae fel bod mewn sefyllfa cyfyng. Wedi'n hamgylchynu a threialon ac ofnau a gofidion. Yn sicr, mae hyn yn ddarlun o un sydd wedi gweld ei bechod. Pan mae rhywun wedi profi gwaith yr ysbryd glân yn dangos rhywfaint o bechod. Pan maen nhw'n dechrau teimlo ofnau'r bedd yn ei hamgylchynu, yn gwasgu I mewn. Chi'n mwyn gwybod pa le I droi. Mae'r meddwl yn gweithio'n galed. Mae'r galon yn curo, mae'r enaid yn drwm, yn flyndero, ac I chi'n ymwybodol o'r hyn sydd yn wir, ond ddim yn gwybod pa le I droi. I bob cyfeiriad, mae e fel petai yn dywyllwch, ofnau tragwyddoldeb, wedi dod yn ymwybodol y bydd atebolrwydd ar ddiwedd amser. Atebolrwydd ein bod wedi cael y fath fraint o fyw mewn byd a greuwyd gan yr holl alluog, ac eto heb fyw I ogoneddu fe. Bod ni wedi byw I'n plesio'n hunan. A pa mae'r enaid yn dod I weld hynny, mae yna rhyw deimlad o ofn, a ddim yn gwybod beth I wneud. Yn bod ni wedi byw heb roi clod iddo fe. Nad ydyn ni wedi plygu i'w fab. Yr un anfonwyd I ddioddef, y fath y ddioddefaint yn ei lle. Mae'r profiad yma o'r gyhoeddiad o bechod, o waith yr ysbryd glân ar yr enaid, yn agor y llygaid yr enaid I weld ein cyflwr. Mae yn sefyllfa cyfyng. Mae'n sefyllfa anodd, mae'n sefyllfa boenus. Dwi wedi gweld ambell I rhaglen ddogfen ar ddringwyr, mynyddwyr yn
dringo'r copaon mwyaf byd, yr rhai sydd dros 8,000 o, neu beth bynnag yw o droedfeddi, a llawer uchel iawn yn y cymylau. Ac i chi meddwl am beth, pam bod nhw'n neud y fath beth, fi'n gwybod bod e'n bert. A fi'n gwybod falle bod yna deimlad o foddhad bod chi wedi llwyddo wneud e. Ond mae'n rhyfedd yn diwedd, achos maen nhw'n gwybod bob cam y maen nhw'n ei gymryd. Fe allai arwain at farwolaeth. Achos dydyn nhw ddim yn gwybod beth sydd oddi tanynt. Achos ar y mynyddoedd uchel yma, mae yna rew ac mae yna eira. Ac i chi ddim yn siŵr pan i chi'n cerdded ble mae'r darnau yna o'r mynydd lle mae yna dwll. Falle bod e ddim yn lawer, falle o fan hyn i fyna, falle o mae'n mynd lawr cannoedd ar gannoedd o droedfeddi, lawr i berfeddion, i grombil y mynydd. A mae'n serth yr holl ffordd lawr. Oedd chi ddim yn gallu gweld petai fel yr Wyddfa, byddech chi'n ei weld siŵr o fod, a byddech nhw'n siŵr o fod i roi rhyw bont dros fe, neu rhyw arwyddion, byddwch yn ofalus, mae yna gwymp fan hyn. Ond ar Everest neu beth bynnag yw, ydyn nhw'n rhoi yr arwyddion hynny i chi. Man hyfryd i cael picnic fan hyn, a mae'n llawn eira ar hew. Ond mae'r mynyddwyr yma'n dringo lan y mynydd. Ond dyn nhw ddim yn gwybod, os maen nhw'n mynd i gamu ar hwn, nad yw'r llawr yn saff. Ac mae yna lawer wedi syrthio i grombil y ddeiar. Ac yna maen nhw lawr yn edrych i fyny, lot uwch na'r capel yma, lot uwch na'r capel yma, ac lot fwy cyfing. A dyn nhw prin yn gallu syrthio, symud, a siwr o fod i torri sawl asgwrn yn ei corff ar y gwaelod, am sefyllfa argyfyngus. Wedi cwympo lawr, mae'n lle erchyll, dim modd dod i fyny. A mae'n sefyllfa anobeithiol, ond dyw allai ddim dychmygu sefyllfa mwy trienus. Ond mae dringwyr, mae'n gwybod fod e'n bosib ac maen nhw'n barod i fynd trwy'r posibiliadau hynny. Dwi ddim yn ei ddeall, ond maen nhw'n fwy na pharod i wneud e. Ond nid darlun tebyg sydd yma, ond llawer mwy difrifol yw pan mae'r enaid yn dechrau gweld eu pechod. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di. Ond dyna beth yw'r emyn yma, dyna beth ni newydd i chanu. Ond nid yw'n wir pan oeddem ni mewn carchar tywyll di. Ar y gwaelod wedi syrthio. Ac ni'n gweld, ac ni'n edrych fan hyn, sim gobeith fan hyn. Dwi wedi torri mraich, dwi wedi torri'n nghoes. Mae'r haff wedi torri. Dwi wedi colli'r teclyn sydd yn gallu taro mewn i'r iau dynnu fi lan. Ac mae'n anobeithiol. Mae'n dywyll. Ac dyna i'r enaid. Maen nhw'n edrych o'i cwmpas o'n meddwl, dwi wedi trio gwella, ond dwi ddim yn gallu gwella. Dwi wedi trio credu, ond dwi ddim yn gallu credu. Dwi wedi trio bod yn fwy crefyddol. Dwi wedi trio neud beth mae Cristnogion yn neud. Dwi wedi bod i'r cwrddau, dwi'n ffyddon i'r cwrddau, ond does dim gwahaniaeth maen nhw'n dweud. Ac efallai bod pobl sydd ddim yn mynd i capel yn dechrau mynd o gwmpas yn meddwl, dwi wedi trio roi elusennau, dwi wedi mynd i'r gwledydd y trydydd byd a helpu'r tlawd, a dwi'n teimlo yn well am gyfnod yn yna, dwi'n dod nôl ac mae'r anobaith, ac efallai mae dyma beth yw yn sicr pan mae'r ysbryd glân ar waith, mae'n deimlad i chi'n gweld eich pechod ac i chi'n gweld sut y mae modd dod allan o'r twll yma. Mae'n afiach. Dyma beth yw arglwyddiad o bechod. Gai ofyn os yna rhywun sy'n gwrando. Sydd o'r diwedd wedi dod i weld eich bod chi mewn lle cyfing. A bod chi wedi blino. Wel os felly, yr hyn fedrwn ni ddweud, mae yna le i obeithio felly. Achos mor bwysig yw gweld hyn. Dyma yw profiad y salmydd. Dyma yw profiad bob un Cristion. Maen nhw'n dod i deimlo y sefyllfa cyfing yma, ddim yn gwybod pa le i droi, yn gweld y difrifoldeb, yn gweld pa mor frwnt ydyn nhw, ond ddim yn gwybod beth i wneud am y peth, ac wedi trio ac yn methu ac yn meddwl does dim gobaith. A dyna math o beth sydd angen i ni weld. Gydwch chi ni symud ymlaen yn ail galwad, adnod 5, mewn un y gelwais ar yr arglwydd, a'r arglwydd am clybu, ac am gosodod mewn ehangder. Mae fod mewn fath sefyllfa argyfyngus yn arwain at cri yma o'r galon, yr alwad am help. Ni'n nôl at yr mynyddwyr yma, yr dringwyr yma. Yn sicr os syrthia dringwr lawr y twll anferthol yma yn y mynydd, sydd wedi guddio o dan haen o rew neu eira,
Yn sicr beth ydych chi'n disgwyl, os ydyn nhw'n ymwybodol, fe fyddant yn gweiddi. Fe fi'n agri am help. Yn gweiddi, efallai enw yr un oedd gyda nhw'n dringo, yn gobeithio bod nhw wedi sylweddoli, bod nhw wedi syrthio ac yn gallu gweld ôl y trai. Dyna'r gobaith. Mae yna rhywfaint o obaith nawr yn does. Os oes dringwr wedi syrthio lawr, a bod rhywun gyda y dringwr yma, mae'n gobeithio fydd y dringwr yn edrych rownd yn meddwl leath ac mynd nôl ac yn edrych ar ôl traed ac yn gweld ac yna mae yna obaith o leia, falle bydd e'n gallu dod ar ryw help. Ond dychmygwch petai y dringwr yn mynd ar ben ei hun, mae rhai wneud hyn hefyd, yn mynd ar ben ei hun, heb ffonau symudol na dim byd. Ac be fyddan nhw'n gweiddi ar y dechrau yn y gobaith, a bydd rhywun efallai wedi mynd a dechrau dringo. A falle ar ôl diwrnod, 2 diwrnod, 3 diwrnod, falle 4 diwrnod yn dechrau gwanhau, fe fyddan nhw dal yn gweiddi. O dro i dro yn gweiddi yn y gobaith. Gwbl yn annisgwyl bydden nhw'n meddwl bod yna rhywun yn digwydd cerdded heibio. Ac yn clywed rhyw sŵn a nhw lawr yng nghanol crombil y mynydd. Ond mi fydden nhw'n dal yn crio, help, dwi lawr fan hyn, mae angen rhywun i ddod lawr i'n helpu. O, mae'r salmydd, yr oedd e wedi dod at y man, lle nid oedd dim mwy y gall ei wneud. Yr oedd e wedi amgylchynu, yn doedd. Yr oedd e wedi ei amgylchynu o bob ochr. Yr oedd e mewn fath cyfyngder ar dirboenau'r enaid. Doedd dim ar ôl y gall wneud ond galw ar ei ddiw. Mae Spurgeon yn dweud, pan mae enaid mewn fath gyflwr â hyn, y daw gweddiau o'r galon, ac felly maent yn cyrraedd calon diw. Dyna beth Spurgeon yn dweud, pan mae cri yn dod o'r galon, mae'r weddi honno, y cri yn cyrraedd calon diw. Ond ei dwi'n hyfryd, does dim rhaid o fod yn llawn geiriau mawr, llawn diwynyddiaeth na. Beth i ni am gweld, a i chlywed yw hyn, y gri o'r galon. A'r eiliad mae'n dod o'r galon, a'r eiliad mae mewn argyfwng, a dirboenau'r enaid mae'n cyrraedd calon y diw ei hun. Dyna be mae Spurgeon yn dweud. A be ni'n gweld fan hyn yw'r dechrau ar y daith o addoliad, reit ar y cychwyn yna, pan mae'r cri yma'n dod. Dyma'r man cychwyn addoliad o'r holl alluog. Hynny yw, mae'r gwir fawl yn dechrau, gan y mae'r enaid o'r diwedd. Dyma'r man cychwyn, dyma falle y tro cyntaf i'r enaid gydnabod Duw, ac mae ef yn unig gall ei helpu. Dyna gwir addoliad, dyna'r man cychwyn. Pan ych chi'n dod i gydnabod, ti o Dduw yw'r unig un y gall fy helpu. Ef yn unig sydd ar awdurdod i fy helpu. Fe yn unig sydd ar nerth a'r awydd i'm helpu. Ac felly pa mae enaid yn crio fel hyn, mae e'r man cychwyn o addoliad. Achos mae wedi dod o'r galon ac mae e'n cydnabod o'r diwedd. Dim ond ti gall fy helpu. Pan fod enaid yn dod at y man, pan mae'n cydnabod fel adnod 8, gwell yw gobeithio yn yr arglwydd nag ymddiried mewn dyn. Adnod 9, gwell yw gobeithio yn yr arglwydd nag ymddiried mewn tywysogion. Ond nid yna lle chi am ddod. Mae pobl crefyddol yn dibynnu ar ddyn, ar air da pobl eraill. Yn gobeithio fydden nhw'n dweud, na, i ti wneud yn iawn, ti ddim o'r ddrwg, ti di helpu sawl achos, ti di bod yn ffyddlon i'r cwrdd, neu fi'n gwybod ti ddim yn mynd i'r capel, ond os fi oedd na Gristion erioed, i ti yn byw fel mae Cristion, a chi'n dibynnu a be mae dyn yn dweud. Ond nid yw hwnna ddim yn dod yn agos at gwir Gristnogaeth, dim dyna Gristnogaeth. Dyma Gristnogaeth. Yw pan ych chi wedi dod i'r gwaelodion, i'r carchar tywyll di, i'r pydew erchill. Mae fel cwmpa lawr gwaelod ganol mynydd, ac i chi fyna ddim yn gwybod pa le i droi. Chi ddim yn gwybod sut i wella chi nan. Chi ddim yn gwybod sut i helpu chi nan. Ac i chi wedi dod o'r diwedd i weld hyn, mae gwell nawr yw gobeithio bod yr arglwydd yn clywed, nac i obeithio nac ymddiried mewn dyn na thywysogion. Pan fod enaid yn dod i glyw'r efengil, yn clywed am gyfraith Duw, am y safon o berffeithrwydd, pan fod yr enaid yn dod i weld fod ei orau fel bratiau bidron yng ngolwg Duw, o'r fath boen sydd yn dod. Mae yna ofn yn dod dros yr enaid, mae yna unigrwydd, sicr anobaith.
ond mae'n gweld yr unig gobaith sydd ganddo nawr yw I alw ar yr arglwydd. Dyna'r unig obaith. Dyna'r unig beth gallen wneud. Mae'n sylweddoli, fedra I ddim gwella fe hunan, fedra I ddim wneud hyn a'r llall, fedra I ddim, dwi'n mynd ar ber yr undod ddim yn mynd I fe helpu fi, dwi'n wneud cyfres o weddiau ddim yn mynd I fe helpu fi, dwi'n curo fy nghorff ddim yn mynd I fe helpu fi, ac mae'n gwybod o'r diwedd. Yr unig obaith yw, y cri o'r galon, I alw o Dduw helpa, dyna'r unig obaith. Pan ddaw cyhyddiadau'r gyfraith un ar ôl y llall, tuag ato, a gwel ei fod wedi torri nhw gyd, un ar ôl y llall yn pigo I gydwybod. Dyna beth yw e, mae'n sefyllfa argyfyngus I chi'n teimlo, chi'n gwybod ble I droi, I chi'n falle'n gwrando ar ryw bregeth, a mae'r elfen o'r gyfraith yn dod lan, a chi'n meddwl, dydw I ddim yn gallu dod yn agos i'r safon yna, dyna'n aml iawn, chi'n cael pobl yn dod I gapel fel hon, maen nhw'n gwrando ar y pregethu ac yna chi'n dweud am gyfraith Duw ac am safon Duw ar hyn dylse Cristion fod, a dyn nhw'n licio fe. Maen nhw'n dweud, mae hwnna rhy gul, mae hwnna rhy galed, ac maen nhw'n ffeindio pob math o bethau. Maen nhw'n teimlo I chi'n pyntyru y cyhyddiadau mewn ferbyn ni. Dwi ddim eisiau hyn, a dyn nhw ddim yn aros yn hir iawn. Falle 2 flynedd, 3, 5 mlynedd, pwy o wyr. Ond cyn I chi droi rôl, maen nhw wedi gadael. Pam? Achos dyn nhw ddim yn licio'r gair Duw. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n licio gair Duw. Be maen nhw eisiau yw crefydd sydd yn lleddfu cydwybod nhw am gyfnod sydd yn neud nhw deimlo'n iawn. Ond nid dyna gwir grefydd. Gwir grefydd yw hyn. Y gyfraith yn dod ac yn eich condemnio chi. Ac yn dweud, dydych gweithredoedd da chi ddim yn ddigon da. Dydych crefydd chi ddim yn ddigon da. Dydych enw da chi ddim yn ddigon da. Ac chi'n cael eich gwasgu lawr. Ac chi'n teimlo, dwi mewn carchar tywyll di. Mae'r salmydd yn gwybod amdano. Mae'n dweud adnod 10, yr holl genhedloedd am hamgylch y nasant. Mae pawb yn dderbyn ni. Adnod 11, amgylchnasant fi, amgylchnasant fi. Adnod 12, amgylchnasant fi fel gwenyn. Chi dychmygu'r peth? Fel gwenyn. Gwenyn yn erchyll. Dwi'n cysau nhw. Os oes yna 2 ohonyn nhw, mae'n waith beth. Os oes yna 3, dychmygwch 50 ohonyn nhw. Wedi dod allan o'i nyth ac yn dod o'ch cwmpas chi, chi'n gwybod beth I wneud â chi. Mae un yn ddigon, dwi dros y lle I gyd, pan dwi'n yr ysgol, a mae yna un gwenyn, mae'r gwers yn dod I ben. Achos mae rhaid ni ddelio â'r gwenyn yma, a dyddio hyn, chi ddim yn cael lladd y gwenyn, achos mae rhaid chi fod yn ofalus o byd natur. Felly mae'n ni arwain y gwenyn mas o'r ffenest. Mae'n anodd. Achos maen dod ato chi wedi gweld nhw, maen nhw'n dod, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud, maen nhw'n dod tuag ato chi, maen nhw'n gwybod bod chi'n ofnus onyn nhw, ac os oes na 2 neu 3, maen nhw'ch gwmpas chi trwy amser, ond mewn darlun ysbrydol, dyma beth sy'n fan hyn, mae fel petai'r gyfraith, bob pregeth, bob oedfa, mae fel gwenyn yn dod ac yn pigo, ac mae'r cydwybod yn cael ei frifo, a dyma beth mae'n dweud, mae fel cael eich amgylchynu gyda gelynion, ac mae yna ormes, mae'n ofnadw. Nes bod y weddi yma, y cri, yr ebychiad, pan nad oes na nerth ar ôl I alw. Y dyrchafu ein llygaid I fyny tuag at y mynyddoedd. Gan o'r fan honno yn unig y daw ein cymorth. Bron nad yw yn gallu codi lygaid, mor wan yw e. Ond nid yna y math o brofiad. Mae'n debyg ond yw e. Yr ymdeimlad yma chi mor gyfyng arno chi. Ac yna mae yna rhyw gri yn dod, o Dduw helpa fi. Dwi ddim yn gwybod beth I wneud. Dwi ddim yn gwybod beth yw'r weddi. Dwi ddim yn siŵr sut I eirio fe. Dwi ddim yn gwybod os dwi'n athrawieithol gywir, ond o Dduw helpa. A dyna beth I ni eisiau, dyna beth I ni moyn. Mae llawer gwell cael rhywun fel na rhywun sy'n dod mewn yn dweud wedi darllen o'r holl lyfrau diwynyddiol. Edrychwch arno fi pa mor wybodus ydw I. Dwi'n admwerth dim. Os chi'n cael rhywun yn dweud, yr oeddwn ni mewn carchar tywyll di, ac fe ddath cri o'r galon, o Dduw helpa. Mae yna emyn sydd yn dangos y profiadau cychwynnol y ceisiwr ac hefyd y saint. I ni'n mynd I ganu ddi, dwi'n credu, ydyn, mewn munud bach. Gwrandewch ar y geiriau yma. Arglwydd, arwain trwy'r anialwch fi bererin gwael ei wedd, nad oes ynof nerth na bywyd fel yn gorwedd yn y bedd. Mae hwnna'n gallu disgrifio pan ni'n dod yn Gristion am sôn am profiadau ar hyd y daith. Holl alluog, ydyw'r un am cwyd i'r lan. Ond nid yna'r peth.
Does neb arall gallu gwneud dyw fy ngweithredoedd da fi ddim yn mynd i'w codi fi lan. Ond dim ond ti gall wneud hyn, felly o Dduw helpa fi. Colofn dan, rho'r nos i'm harwain, a rho'r golofn niwl y dydd, dal fi pan fwy'n teithio'r mannau geirwon yn fy ffordd y sydd, rho i mi fanna fel na bwyf yn llwfwrhau. Ond nid dyna'r profiad y saint, ond mae'n profiad yr un sy'n ceisio. O, Dduw, tyr di ar o'r bwyd sydd ei angen i mi, bar ar bywyd, ro Iesu Grist i mi. Dyna'r unig ateb sydd gen i, does dim gobaith. Agor ffynhonnau melys sydd yn tarddu o'r graig i maes, rhyd yr anial mawr canlyned afon iachawdwriaeth gras, rho i mi hynny, dim i mi ond dy fwynhau, dyna'r baich. Mae'n dyheu am iachawdwriaeth. Pan fwy'n myned trwy'r iorddonen, angau creulon yn ei rym, eithos trwyddi gynt dy hunan, pam yr ofnaf bellach ddim bydd i goliaeth. Gwna i mi weiddi yn y llif. Yr wyt ti, Iesu, wedi dioddef yn fy lle. Llytyr dim cymorth, ymddiriedaf yn dy allu, mawr yw'r gwaith a wnest erioed, ti gest angau, ti gest uffern, ti gest Satan dan dy droed, pen Calfaria, nac aid hwnnw byth o'm cof. Ond ydyw hynny yw'r un math o eiriau, a fe fyddwch chi'n ei ffeindio, reit drwy bob un o'r emynau sydd yn ein llyfrau emynau ni. Yr un yw'r profiadau, yr un yw'r hyn yma'r ysbryd glân yn neud, yn agor llygaid yr enaid i weld, i pechod, ac yna maen nhw'n dod i weld y sefyllfa cyfyng maen nhw ynddi, ac yn gwybod dim ond un lle gallaf droi. Ac mae'r cri yn dod o'r galon. Wel, yn olaf yn drydydd, gosod, adnod 5, mewn un y gelwais ar yr arglwydd am clybu, ac am gosododd mewn ehangder. O, mae'r fath gyffro a llawenydd a gobaith wrth ddarllen yr arglwydd am clybu. A mae'n clywed y cri gwana posib, gan os y dawr cri o'r galon, fe glyw yr arglwydd. Dyna'r addewid yn ei air. Be bynnag y cefndir, be bynnag y sefyllfa, os ni'n gwybod fod y cri yma'n dod o'r galon. Chi, efallai sydd yn teimlo'n anobeithiol, am obaith sydd yma i chi, mae yn eich clywed. Nôl at yr mynyddwr, y dringwr, dychmygwch y sefyllfa. Efallai nid Everest yw, achos dyna o be fi'n deall, o lluniau chydig bach yn ôl yn doedd ar fynydd Everest, o'r ciw i fynd i'r copa. Mae'n anhygol yn diwedd. Felly, os ych chi'n syrthio ar Everest, falle bod yna le i chi obeithio, fydd yna rhywun yn cerdded heibio eich clywed chi, achos mae yna gymaint o bobl arni. Ond falle meddyliwch chi am un o'r mynyddoedd eraill sydd yn anferth, ac falle nid mor boblogaidd, a falle yn anoddach, ac i chi wedi mynd a dringo, ac i chi wedi dod ar draws y twll yma, yr haen denau o rhew, a chi'n mynd i weld chi wedi syrthio lawr. Ac efallai chi ar ben eich hunan, wedi mentro dringo heb unrhyw gymorth, heb unrhyw gyfaill. Ac dyna ble rydych chi ymherfeddion mynydd rhewllyd. A chi'n gweiddi, noson ar ôl noson. Ond nawr efallai y llais wedi mynd, a'r anobaith yn cynyddu, ar ôl oriau ac oriau weiddi. A dychmygwch y sefyllfa, maen nhw'n gorwedd lawr ar y gwaelod, neu ar rhyw sil, neu beth bynnag. Dychmygwch yr eiliad petai fflach o olau yn dod, torch rhywun, dringwr arall, digwydd i gweld y twll, ac wedi penderfynu edrych lawr. Falle wedi clywed rhywbeth yn y pellter. A wedi edrych lawr am yr golau yn pwyntio syth at yr un ar y gwaelod. Ac yna mae'n clywed llais yn holi, wyt ti'n iawn? Ac yn dweud, mae yna help ar y ffordd. Allwch chi ddychmygu'r rhyddhad a'r llawenydd, ac yna'r help yn dod efallai, ac yn gallu rhywsut tynnu'r dringwr i fyny'r clogwyn, a beth sy'n digwydd? Maen nhw'n i osod ar ben y mynydd mewn safle gwell, ehangder, ar darn gwastad, lle mae e'n saff o'r diwedd, yr oedd e wedi dod i'r man yn derbyn na fydd e fyw, na fod na obaith, ond rhywsut oedd rhywun heibio, a tywynnu'r goleuni lawr, a'i weld e, ac anfon dringwyr lawr, a'i dynnu fel lan i ddiogelwch. Dychmygwch y llawenydd a'r rhyddhad o cael eich gosod ar dir gwastad.
Ond mae darlun y ceisiwr llawer gwell na hynny. Achos pan ni yn y carchar tywyll di, ac mae'r waedd yn dod o'r carchar yma, pechadur yw fe enw, ni feddaf enw gwell. Yna, y fraich estynedig yr arglwydd yn ymestyn allan ato. Falle trwy'r bregeth y mae'n clywed am y tro cyntaf fod gobaith i'r rhai fel nhw. A fod yr efengil yn ymestyn allan, a fod Crist yn ymestyn allan. Ac wrth i'r bregeth fynd yn ei flaen, yn ei tynnu nhw mas o'r pydew erchyll yma, a'i gosod ar y graig yn ddiogel mewn y gelwais ar yr arglwydd am clybu, ond dim dwi'n yna, ac am gosododd mewn ehangder. Dim dwi'n mae'n ein clywed ni, mae'n ein gosod ni mewn ehangder. Bydd hwnna lle llydan, eang, mawr, gwasta, diogel. Allech chi ddychmygu'r dringwr yn dod allan o'r fath le o'r chyltra a'i osod mewn cae. Petai yn bosib, petai chi ar mynydd Everest, byddwch chi'n dod mlaen mas a byddwch chi ar y mynydd, ond fydd dal eira ar hew a bod yn serth a dal peryglon di-ri i'ch bywyd. Ond dychmygwch petai yn dod mas ar fynydd a ceiau fel yng Ngorllewin Cymru a blodau hyfryd ym mhob man. Petai yn bosib i chi dod mas ar rhyw fynydd arall. Dyw hwnna ddim yn ddarlun ddigonol. Achos mae'r arglwydd yn neud i enaid yn tynnu nhw mas o'r pydew a'i gosod mewn lle o ehangder. Gellir dweud mewn un ffordd, mae y lle hon ydyw wrth droed y groes. Allech chi ddychmygu bod nhw wedi syrthio ar hyd y daith efallai. Ar hyd y daith at droed y groes, efallai bod nhw wedi bod trwy taith bywyd ac wedi syrthio i sawl pydew a nawr maen nhw mewn pydew erchyll. Ond yna rhywsut, a maen nhw'n cael eu tynnu allan o'r pydew a'i gosod, a ble maen nhw wedi dod lan, maen nhw wrth droed y groes, allech chi dweud. Yr union fan lle mae Iesu Grist yn cymeryd ei baich ac yn cymeryd y pechod a'i osod arno ef ei hun. Am le o ehangder yw hynny, dyna i chi lle o ehangder. Mae hwnna'n ateb pob cri o'r galon, pob gweddi. Mae Iesu wedi tynnu ymaith pob baich sy'n geni. Mae'n fy ngolchi fi'n wynach na'r eira, mae'n golchi pob briw, pob staen pechod. Mae wedi delio gyda fy nghydwybod, mae wedi gwneud y cyfan, mae'n le o ehangder anhygol. Mae'n le mae'r Iesu'n dod a'i glogyn o berffeithrwydd. Ar y mynydd maen nhw'n dod yn dydyn nhw, maen nhw'n rhoi rhyw glogyn bach adlywyrchiol a mae'n gallu cadw'r gres mewn. Dwi'n dal yn gwneud y peth yn dda iawn, ond mae'n well na dim. Ond be mae Iesu Grist yn gwneud, mae'n rhoi ei glogyn o'i gyfiawnder o gwmpas y ceisiwr. Ond mae'r clogyn yma yn berffeithrwydd cyfiawnder llwy'r Crist ac yn gorchuddio pob rhan o'r enaid am le o ehangder. Mae pob angen sydd ganddo'n cael ei ddelio. Darlun arall yw'r enaid yn cael ei osod ar ehangder y graig. Cadernid y graig, sef Crist. Man lle mae'r enaid yn ddiogel hyd tra gwyddordeb. Man y gwybu'r enaid i fod e wedi gyfiawnhau, bod e wedi faddau, wedi olchi'n lan. Mae hwnna'r lle mwyaf ehang, allech chi ddychmygu. Mae'n le mor ddiogel, mae'n le mor hyfryd. Mae yna gymaint o fendithion yma. Mae'n y gwybu ei fod nawr wedi ei fabwysiadu. Mae hwnna'n anhygol hefyd. Mae nawr yn gwybod ei fod e wedi fabwysiadu, ei fod yn blentyn i Dduw. Ac yn cael fwynhau pob bendith etifedd. A mae'n gwybod bod etifeddiaeth anllygredig, dihalogedig, yn mynd i fod yn iddo fe. Mae'n gwybod fod y cyfan wedi ddelio. Mae'n le o ehangder chydig bach yn ôl, roedd e mewn carchar tywyll di. Roedd e mewn lle cyfyng, roedd e mewn lle anobeithiol, doedd e ddim yn gwybod pa le i droi. Ond yna'n sydyn iawn, efallai mewn oedfa, efallai yn darllen, neu beth bynnag yn sydyn iawn, y mae golwg o Iesu Grist yn dod, a'i ddwylo pur ar led, ac mae'n gweld mai hwn yw mab Duw. Mae'n gweld iddo fe ddod i ddelio gyda'n pechod, a mae'n gweld bod wedi dod i ddelio i bechod a mae'n gwybod mae e'n abl ac mae am, a mae'n ewyllysio, mae'n ymestyn allan ei fraich ac yn gafel arno, ac yn ei olchi'n lan, ac yn rhoi gorchydd o berffeithrwydd ei hun, ei gyfiawnder, ac mae'n ei fabwysiadu yn y fan ar lle. Mae'n dweud, rwyt ti'n eiddo i mi?
I ti'n blentyn I mi nawr, mae'n etifeddiaeth I ti, rhyw ddydd fe cei a agor dy lygaid, mae'n cyfaill I nawr, ychydig oriau yn ôl. Un eiliad roedd I lygaid ar agor, mynd I nesaf wedi cael, ond wedi agor yn y nefoedd. Mae wedi cael gweld I waredwr, dyna beth yw e, dyna reality yr efengil. Mae yna ddiwrnod yn dod y cawn yr etifeddiaeth yn llawn, cawn fod yn yr nefoedd. Dyna yw'r addewid, dyna'r sicrwydd, ond yr unig ffordd I hyn I ddigwydd yw fod yna fod yr arglwydd Iesu Grist yn achub yr enaid. Mae'n gallu galw Duw yn dad o am le o ehangder mewn y gelwais. Mae hwnna'n wir. Mewn y gelwais ar yr arglwydd. Yr arglwydd am clybu ac am gosododd mewn ehangder. Y chweched adnod. Yr arglwydd sydd gyda mi, nid ofnaf beth a wnaed I ni mi. Mae'n dweud, nawr mae'r arglwydd gyda fi. Yr arglwydd yw fy mi gael, ni bydd eisiau arnaf. Mae'n gwybod hynny, mae wedi brofi fy nawr. Mae mewn lle o ehangder, o ddiogelwch. Dim syndod, mae'n gorffen y Salm, adnod 21. Clod foraf di, oherwydd I ti fy ngwrando, ath fod yn iachawdwriaeth I mi. Dim syndod mae'n gorffen yr Salm gyda'r geiriau yma. Mae wedi brofi fe, mae'n gwybod be mae fel. A mae'n gallu tystio i'r ffaith, a dyma yw tystiolaeth y Cristion. Clod foraf di, oherwydd I ti fy ngwrando, ath fod yn iachawdwriaeth I mi. Dyna chi fater o faw. Dyna chi yw'r efengil. Dyna chi'r unig obaith. Oes na rhai sydd yn y carchar tywyllt I nawr. Wel, dyma'r gobaith. Dyma'r cyngor mewn y gelwais ar yr arglwydd. A dyma'r gobaith I chi, yr arglwydd am clybu. A dyma'ch dyfodol chi, ac am gosododd mewn ehangder. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr efengil sanctaidd, ac yn diolch I ti am y cyfnod I ti ddod ac ymestyn lawr i'r carchar tywyllt I, a rhoi goleuni ni, rhoi gobaith I ni. Ac o Dduw, I ni yn gweddio ac am weld dyddiau lle bydd y ysbryd I ar waith yn rymus unwaith eto. Un ar ôl y llall. Rho disgwyliadau mawr I ni nawr. Rho ffydd I ni ddisgwyl ac I ofyn I ti ddod ac I dywallt y lan ysbryd arnom. Tyr dim plith. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n Arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch I ni orffen I gwasanaeth drwy ganu'r emyn honno. 563. Arglwydd arwain trwy'r anialwch fi bererin Gwyliwch. Nad oes ynof nerth na bywyd fel yn gorwedd yn y bedd. Holl alluog ydyw'r un am coed i'r lan. 563 gen I sefyll uwchani.
Nawr bydd y ras sy'n Arglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi o hyd byth.